Ay, kayo mo tinabaw. Istorbo kayo, ti pa naturong, may. Ay na, Borsyaw, nangaton de init. Mulmulagatan na kan. Ngam nakanganga ka pala nga matmaturaw. Kita pa ayan no nakangangaak. Tila madmadlaw yung may. Pati init pagaburidwan nyo. Kabaybayan nyo ang umataw. Na, Bumabantaw. agad, kastamon, ngaging nga lumakay ka, Borsyaw. Sadot kala ka na yunan. Anya kumangay. Ay na, Borsyaw, pwede mo mo tayo pagsasaw. Ako na. Tay sadot, anak ka nga. Urag todo iti kwarta. Dito po los makaala. Anya? Ket ita, at iti pakasaritaan adaw iti pagsasao ako nana. Di ka mang namnama, tamangan numasaktan ka. Tampok dito'y programa tayo. Kastala tibiyag! Naggapan nyo manan aya tatang. Alas Jason itirabi eh. Itala sumangput kayaw. Ay, napanak mo't imaruga. Ay? Gagangay iti kas kanya ka baraw. Ay, saan kayon abaro tatang? Ada asawa yaw. Na, anyang ada asawak ngay bagbagamot si ka Daryaw. Ni? No ada asawak, ayan na nga raw. Alamad? Makitam, di ka makasungbat. Gaputam mam, di naramid kanyak di balang kantes nga inam. Ultimo si ka, di mo amuno sa dino itanta ayan di balang kantes nga inam. Adak di tan tatang. Ang no bilang tag subli ni nanang. Di ka di awatan. Ahaw, hanyak umaga pong awatek ngay. Ha? Panunutom anain bagdaryaw. Manulat titawon mo, di pimanaw di balang kantis nga inam. Sa nga pulo lang titawon mo, idi simurot, iti sa bali a lalaki. Manipot ide, saanan ang nagpakpakita ka data. Kalpasan na, awatak din nagsublay, ay uray no di tana mata. Tatang. So ano si Bibiyag Pay, di balang kantis nga inam. Kasayatan, nagtalinaudlangan iti sa dino man na sampulanggit ngayon na. Ha? Tauray nga tagparintuman, kung agluay ti darang agkid daw iti pamakawan. Jaklat ta pakawanan. Kastala ti biyag Daryaw. Masapol nga ikaro na, ti kinabalang kantis na. Imbagak lang nga roden kan kadi mo sang-sanga ilyan ni Insyong no umay nakasarungkaran. Nga maging katanyaman nga orasan nga agsarsarita kayaw idirabe eh. Ni nanang mat. Nakababain mat akin ni Insyong no jaksa nga ilyan. Agasam ngay, tabirbir nga sam lagay amon dayjay abalo tinabiyag. Hoy, ibiyang! Inauna pa iti dua taon kanyak ni Insyong sa itabirbir nga sam laang. Iso nga rod ti kayat na nga iyawag ko kankwana, nanang. Kay kayat mo mat, laglag kakit di Awan mo ti dakos na, saan ka di, nanang? Ay sana babalain. Tata Insyong ko ng kankwana ta iso ti may parbang. Di mo berber nga san latan day abalo tinabiyag. Si kakit di mo't insan Daryaw. Apay kumangami na pagparikutam ni ulitag Insyong aya. Di kalabaybayan. Mabainak nga miniter aramidan na. Anyat araramidan na aya pagbainam. Kanayo na sa rungkaran na ni Manang Ibiyang abalo. Nakababain. Akat, anya kumangay ti dakas na no sarsarungkaran naman ni Manang Ibiyang abalaw. Awam mo ti dakas na, saan aya? Ay nainsan selya. 35 titawon ni Manang Ibiyang abalaw. Idinto ta ni tatang ket 60. Senior citizen. Ay nainsan Daryaw. Awam mo ti dakas na nor arman ni ulitag Insyong ni Manang Ibiyang abalaw. Agpadadamot tin anawaya, tanabayagan na panahon na sana nagpakpakita tinam. Kababain nga ron. Tadayo nga ubing ni Manang Ibiyang. Kanya ko manububeng. No iso ti pagirayan tirik na ni Tatang Mau. Ay, kastala ti biyag insan. Iso nga rod matay ayatan na mag. Basta mabainak. Imbag kumaa. No ni Nana Bebang nga ina ni Ibiyang ti armo ni Tatang ta isaw. Awan na pulos ti question. Sana ya, insan? Ni, si kamat, Ruben. Anyat masapol mo. Kumay tulod dagiti pruta sa pinuros ko, Manang Ibiyang. Ay, uwan ngagpaiso. Ay na, kapuros dagita prutas. Nagimasan dagita, Ruben. Ayun, Manang Ibiyang. Para ka ni nanang mo dagitaw.
Ada ka din ni nanang mo. Ay, kwa, nasa paarimwarta na panakitsenda. Kasta ka day. Sana baling aruda na. Basta ibatik langan dagito'y aprutas. O sige, Ruben. Ibagaktukin ni nanang apaman asumangpat. Anaggapukan ka dagito'y aprutas. Ay na, ang nalakad di kasinsin mun aya, Silya. Kasta gayam timbaga na kung ka. Wang nga rod ulit ag insyong. Di na maawatan tirik na ayaw. Kasano maawatan na ngay. Kundi na paimot na padas tinagaram. Tokmom samot ngamen di kasinsin mo. Ay, day tatijak mo ulitag. Ngam saan mo't siguro atok mam ni Insan Dario? Tokmom day. Apay, adan ayan nadamag mo a kinakuyog na abalasang. Awan pa, ulitag. Aw, maghitam? Awan pa pulos ti kinakuyog na abalasang. Iso atokmom di kasinsin mo. Da kayo kay di mo't ulitag. Saan nyo akad ngan latan ni Insan Dario? Anyat amuyo ngay, no adakit di mo't ten kaayan ayat na. Ngam di na pa imbagbaga kada kayaw. Saklapat yun nga adan. Tano talaga nga adan kaayat-ayat na. Imposible di nakakuyog ka kanayaw na. Aw, saan kit day? Ay, wang agpaisoan niya ulitag. Anya nga rod ngayon agpaiso atok mamgayam ni Insan Dario. Awan di mabalin tayo ulitag. Ay na, masurunak mo't iti day dya, Ruben. Kanayon ngay kanak iti prutas wino kumpormila ditan. Hindi na minsan pasig anatang tinted na kanya. Amuyo nanang. Sabali man timadlaw ko kin ni Ruben. Ha? Ne, anya ko matimadlaw mo kan ni Ruben? Agkursonadan samot kada kayo ni Ruben. Anya! Ay, sumardang ka man si kaibiyang. Kumpormila ngay bagbagam. Saan man nanang? Talaga akasta tinadlaw ko kin ni Ruben itay imay na intulod dagiti prutas. Kanda kayon amis mo tinagko na. Akong formula ti isagsagot na kada kayo. Saan ka din? Sumardang ka man si kaibiyang. Imposible day tangay bagbagam. 28 anyos abaraw. Agayat itikas kanyak nga agtawanan iti 58. Ay, kalukwan. Ay nananang, saan akalukwan? Dat-datlag ni ayat kunada nga rudan. Sang kaibaga pa iti daduma, nga ado tinarigat ama ilawlawag itinagan ni ayat. Ay, sumardon ka man si kaibiyang. Amok ay bagbagam laday tatap na mayaw awan ti surun ko iti dayje nga insyong nga gararam kan ka. Da kayo ket dimot nanang. Anya nga iti amuyo. No ni Ruben gayam tipud no akaginnasat niyaw. Saan ket ajay amak anang loko kada kayo ide. Sumardeng kan kunak lang arudan. Ultimo di manglilipot nga amam nalagip mo manan. Sumardeng kan kunak nay. Anya jay kunam, Ruben? Tamagik la kumakin ka. Nung agar-aram ni Tata Insyong nga amam kan ni Nana Bebang, Dario. Ay, nagsaya at kat kumano ni Nana Bebang agpaisoter mo ni Tatang. Anya di kahit mo asawan, Dario? Ni manang mo't nga ibiyang abalo nga anak ni Nana Bebang terar mo ni Tatang ko. Ay, kastaya. Wen, Ruben? Ay, ayos nga rad no kasta. Ha? Ay, aguri ka man. Apay, maragsakan ka. Una, tani mo gayam man ang ibiyang tararmon ni Tatang mo. Pakaragsakak day tanamuak, Dario. O sige, mapana ko. Panawan kan dito. Kunak man no sumangput-mut adagos ni ibiyang nga anak mo, Bebang. Iso mati amok insyong ta iso ti kunana. Apay ngay nga awan mo't laang. May nga orasan nga agor-orayak dito balaya. Si Kamot. Di ka kumamatuukan. At daak mo ta kasarsaritam. Aywan gayam, kayat mo pa iti Diyos, insyong. Nakadwa baso akong iti ininom a Diyos, Bebang. Napsugak pa kay din. Si kakit di mat insyong. Insyong, anya ayat inakitam ka ni ibiyang nga anak ko. Nga awan kanyak. No pintas ti pagsasaritaan, napimpintasak nga amang ni ibiyang nga anak ko. Kunada nga rudan,
Awan kas iti original. Ako ti nasaya at bebang ang subliak tulangan no namnamag nga adan ni Ibiyang nga anak mo, Nay, apa yan insyong? Adda ka di mo nagustuhan nga imbagakan ka. Ay, awan mo kiday. Ah. Nalagip ko nga dapat kayam nasken nga ramida kiti balay. Isong agpakada akong bebang. Ha? Ang subliak tulangan, ito namnamag nga adan dito'y balayaw ni Ibiyang nga anak mo. Ne, Ruben, ape amang mas ka. Ay, Naselya. Kasla kayat ko akabilin di limabas. Sakbay adimtang ka. Anya? Ala, katno ni ulitag ko nga insyong di sarsaron wag kitay. Isula ang matilimabas titoy. Katuan, isaw ti kayat ko akabilan. Ay, anya? Ay, por Diyos. Apay, anyat basol ni ulitag ko ta apay akayat makabilain. Nakita namin na naggapoy ti ayanda bebang. Ha? Uy, Ruben. Nanabebang ko ng Birbir nga sa matlatan ni nanabebang. Isong arog ti kayat ko. Apay aya. Ni, anyat dakas na aya no naggapo ni ulitag insyong itayan da nanabebang. Kat ammo ti amin nga arman na ni Manang Ibiyang abalo nga anak ni nanabebang. Ay, sa anak ko maamasuraw na. Naamok nga adda ni Ibiyang di tabalay da. Ang awan mat nga raw. Kanang may maysa ni bebang di tabalay da. Anya? Ay, basta masurunak. Ruben. Mabuisitak. Ay, Di taka man langan. ay, Ruben. Ay, sos. Ay, nadlaw. Ay na. Agayat ni Ruben kanina na bebang. Anya na kita insang patyo, tatang? Ay, para ka ni Ibiyang my life dagitaw. Anak kaw. Isagot ko kang kuwana. Ay, una yan. Punamutlan teenager kayo nga gayat. Agasam ba nga awag yun ko ni Manang Ibiyang? Ibiyang my life? Unman. Talaga mo't ani Ibiyang tibiyag kaw. Dariyaw. No jak makit kita ni Ibiyang my life. Sana kumpleto ti aldaw kaw. Tibiyag kaw. Isasapay na kumatay ti mabiait. Kat aklunan na ni Ibiyang my life. Di panagayat ko kong kuwana. Kapaman nga aklunan nak. Ikalay sa kadagusahan. Saan nyo mabalin nga ikalay sa ni Manang Ibiyang, tatang? Na, tapay kumasaan, balo mo ni Ibiyang, natayin ta asawa na, anya kumangay tilapad, iti panangikalay sa kangkwana. Una, balo ni Manang Ibiyang. Ang imda kayo ngay. Saan kayo umut abalo akas ka ni Manang Ibiyang? Ay, basta! Ikalay sak ni Ibiyang, apaman nga aklunan na. Sana parikot, jay inam mabalang kantes, nang runak adun atawan, asaan ta nakitkita. Dahito iti maibagak kada kayo, tatang. Kat imulayo iti panunot yaw. Di ka mang namnama, tama nga no masaktan ka. Ne? Ay, insan sila. Ano nakam? Ay na, makala ka kiti mapaspasamak ka nagiti agayat dito'y lugar tayo. Ha? Pakairamanan day tani ulitag insyong nga amam. Di ka mauawatan. Ano tikat mo saway? Ay na, kastoy na eh. Tapno maawatam, insan. Ni ulitag insyong nga amam. Agayat ka ni Manang Ibiyang abalo nga anak ni Nana Bebang. Hangam ni Manang Ibiyang, di nan samot kayat ni ulitag insyong. Tape adi na pa'y laklunan. Ha? Nimot Nana Bebang nga ina ni Manang Ibiyang abalo. Agayat ka ni ulitag insyong nga amam. Anya? Waninsan, nadlaw ko dayta. Agayat ni Nana Bebang kan ni ulitag. Kat, ay na, dayto ti pakalagak ko na insan. Ni Ruben abaro pa akaruba tayo, ngagtawan la iti 20 utsaw. Agayat ka ni Nana Bebang. Anya? Ay, hoy, insan tilay bagbagam. Inton kon makasara ka iti kaapam, gapo kadagita nga ibagbagam. Ay nga insan, agpay sumot ti ibagbaga. Iswapod no launay ti ibagbagada. Adaw tinarigat nga ilawlawag itinagan ni ayat insan. Sabagay, mamati akmat iti imbagam. Nga ado tinarigat nga ilawlawag itinagan ni ayat, insan selya. Ne, apay nga ruda kasta ti jar mo nga insan. Nakaserseryoso ka mga agsasaon. Insan,
Adaman surat nga itad ko kan ka. Ha? Si kanton timang tad ka ni tatang. Tadda na patag apapanak, ha? Itay pa'y nga daak dito'y terminal. Apay nga nga tang... Ibiyang, Ay na, Dario, kunak no di kan umay. sana mabali na Jack umay. Pasensya ka na, tadalay na si kaso, umay. Awan anyaman na. Tinapatag kat addakan, Dario. Uwin, mala, umay kan. Aglugan tan iti bas. Tao madayutan dito lugar tayaw. Traitor nga anak! Balangkantes! Tinawad na ti kinabalangkantes tinana! Traitor! Ay, Ni ulitag insyong mat. Sanyo ko mga awagan iti traidor ni Dario akasinsin ko. kano traitor mo ta talaga? Agasam nga'y taintaray na naibiyang my life! Traitor nga anak na dadariyaw! Hodas! Ayun na, ulitag. Baybayan nyo, Idan. Nakalanad mo titi surat ngayon paitad na. Anabayag gaya man nga da nagkinaawatan da ken ni Ibiyang. San aya? Day tanga road card! Amo na mo't nga ar-armak na ibiyang! Napayag kaya man nga da relasyon da! Ay, Mapayadak nadlaw na ita! Kasano na pasamak na ita! ay ulitag. Aklunan nyo kumanti amin. Saan ada kayo ken ni Manang Ibiyang abalo tagkagasat? No di kat isuda ken ni Insan Dario. Saan? Dayta ngamin kat, ulitag. No malagip yo te imbaga ni Insan Dario pagsasao kada kayo. Di ka mang namnama, taamangan numasaktan ka. Saan ko maklawn? Saan? Liniputan ng naibiyang kundi traitor nga anak ko. Liniputan dak. Kasano na pasamak ti amin? Ay na, Kasano? Apay at anak ko pa'y tinayat ni ibiyang. Apay sana siya. gusto, ulitag insyong. Talaga nga ado tinarigat nga ilawlawag itinagan ni Ayat. Iso masapul nga aklunan nyo tipan nakapaayaw ken ni Manang Ibiyang, ulitag. Ngamen, kastala tibiyag. Talaga siguro asaan ada kayo dagkagasat. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Di ka mang namnama, tamangan numasaktan ka. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag! Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria, ken itimet direksyon, Teresa Calay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Kastala ti biyag! Agiyaman kami iti ingkay panagdengeg.